Salam. Tapuk kama parmingota di bawah sabudarion. Nunga tubu raja ni hadamion. Nunga tuturo ibana di tonga-tonga ta. Ibana nunga patar asini rohana ni debata di tonga-tonga ni huriana. Nunga patar pabahenan ni debata di portipion. Di lehon anak na Tuhan Yesus Kristus, gabe si palua portipion, alanii naengma dohonota. Idama debata jauh basa diri madok, haholongan saliling nililing na hubain, maka holongi ho di baheni, hutogu-togu ho marhite-hite, asin ni roha, atong di bagasan las ni roha, tahatidakon ma, di panggagatan di Bethlehem do inganan hatutubu ni sipaluai, ditadikod do sangapna lahu manopot hita, na di pardangulanon asa marsangap ibana marhite ulon na nabalgay, atong tadanong di tengah-tengah ta panudangi, hujo hami mahamu tujolo aka sipagalak lilin. Na perjolo amang perjamita ima amang pardeta TD Santuri SDH. Mewakili lansia amang situa M Hutajulu. Mewakili sian pungan ama amang Detabun. Mewakili sian pungan inang Nyonya TR Santuri Bor Hutasoit. Mewakili remaja Cornelia Bor Siombing. Mewakili Naposo, Apridupan Sianipar. Mewakili Sekolah Minggu, Gita Bor Nababan. Mewakili lansia, amang M situ M Tojulu. Bang.
Tapuji Tuhan ta, siap buku de nomor 56, ayat 1, 2, 4. Marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni toddi porbadia, nat mapalangi dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringana di tonga-tonga ni hitaon, jadi widahami ma hasangapon na, songon hasangapon niya anak sasada nasian amai, go asini roha, dohot hatuaon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bonogijang, madok molate dohami tuho, pada saluhut nasipar lapatiron alani gorang nyasi do tolong niroham dihami adi basa-basa on hodo anakmu nasasadai tuhami nadi pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana siad dosa dohot sian hamagoan. Hupangi dohami tuho, saya sodangi marohanami naholomi, marhite-hite tod di perbadiai, aku ni, saya parrohai mahami, asa huboto hami madok moleati tuho, asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pengujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Mari demahita. Asa
ratangion mapatit ni debata di perpunguan di Bornginon, ima sian Filipi 2 ayat 4:1-5. Unang manarikot di hamu be matahon hamu, dohot mana di dongan songon parohon ni Kristus Yesus ma parohon muna, ido saatna atong ramangidogo komeitat sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulaun na hubar tupatik mi. Amin. Tagi bima lagu puji-pujian sankor ina.
Mari damai kita. Tatopoti marusapta martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bonogijang, horo na patupaon hasan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haulongan ni roham, saya sima roham di hami akka na mangarsakot dosa nami, saya sahapi maturo tubagasar rohanami hasan ni dosa nami, lehon matuhami todim na badiay, asa unang ganggu rohanami, di asi ni roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaud, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portipion, asa pasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan nabadia, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Songonodo pakaholongin di bata di portipion, pola do anak nana sasadai di lehon, asa unang mago garup na porsia di ibana, asa ngaluan na salileng nilileng na di ibana, asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Mari demahita.
Tatanghiun mahatan ni bata, turpu epistel di perpungata bornginon, imana tersurat di Yesaya pitu, mamuka mesyana 10, sahat rodi 10 pitu. Akub ni didok Jahoba ma madok siahas songonon. Jadi ni nasi asma, dangolo aho mangido asa unang hujuni Jahoba. Di bahini apala Tuhan isadirima mangalehon sada tada dihamu idama gabe-gabian ma sada namar baju jala tumubuon sada anak jala bahenon ma guarna Immanuel. Ay tagan so diboto danaki dope mabolokon najat jala mamilit na dengan tarulang matanoi na nirajaman ni na dua raja hinabiaran na munay. Ido saat na mertua doakan atau mangion hatan libata jalan na peopsa. Amin. Tapi gema puji-pujian sankor napa sabulu.
Marede mahita. Taha tidakon ma apor siau tai, songon na hina tidakon ni dongata sapor siau di sadok portipion rak mahita madok. Apor sia di debata Jehovah, ido ama pargugon na sutu dosan, nat mo palangi dotan. Apor sia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah, iman etirbon ni si Maria, nagabi-gabi satot di perbadia, adorang suabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpaja lo ibana di hau pinarsila na tuat tubano toru dan ditanom na mulat mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul ni siamun ni bata Jehovah amanai pargogo na sotu dasani di sima ibana pai mamula sogo tutanoon manguhumi halat mangulu do na mate au porsia di perbadia jala dong sada huria nabadia, huria hatau pada la Kristen akan nabadia, do dia sani dosa, do datai nama dok, mula menguluso daging halak no mate, do dihanguluan nasura sudah, amin. Tapi gima puji-pujian can kor ama.
tabigema liturgi sian ganup horong, barita panopaun ni debata di pertipion, tabigema liturgi sanana kota sekolah minggu, Sada Musa sada ayat sada dimulani mulana ditopa debata langit doho tanaon. Sada Musa sada ayat 2 dungi tarulang ma tanoi i gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangareap-reap ma tondi ni debata di atas ni akka ae. Sada Musa sada ayat 3 dongi makuling ma debata nina jadi mahona tiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4 nunga denggan na tiuri di ida debata jadi di bahan debata ma persirangan ni na tiuri sian na holom. Sada Musa sada ayat 5 dungi di goari debatama na tiuri arian jalana golapi borngin salmuma borngini jala torang ma ari muse ima ari na parjolo. Sada Musa sada ayat 30 sada dungi ditilik debatama sude nanti nompanai jadi nunga denggan situtu dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari panompon. panarihonon ni debata di saluhut nati nopanai, tapi ngaben liturgi sanana kota remaja. Pasalmen 104 ayat 24. Tungnalan si tutu doa kajadi-jadianmu ale Jehoba. Saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanaon. Pasalmen 104 ayat 27 sahat tu ayat 28. Saluhut nasida mangaranap tuho. Asal lehononmu si pangoran nasida ditiki nabe. Molo dilehon ho di nasida, dijopoti nasida, molo dipatedek ho tanganmu, butongan nasida dinadenggani. Pasalmen 104 ayat 31. Sayro di salaleng-leleng nama hamuliaon ni Jehovah. Marlas ni roha ma Jehovah mida akka jadi-jadian nai. Pasalmen 104 ayat 33 endohanok kuma Jehovah saleleng nigolukku upalu parinaloan maahu upuji debatakku saleleng adong dope ahu. Pangalahon ni jolma dohot pardangolan ala ni dosai tapi gema liturgi sarana kota na poso. Amos 5 ayat 12 saha tu 10 tolu.
Ai hubotodo torop ni pangalasyo muna doho ihnadia ni dosa muna. Hamu akan nama nosak halak pertigor, akan nama jalo hasunan manuruk. Jala dipatuki halak na pogos di pertukoan. Di baheni lau sohomdo halak nama roha ai tikina jaha doon. Amos 5 ayat 10:4. Lului hamu mana dengan unang tangonan najati. Asa mangolu hamu, asa tongon Jahoba debata zebaot, dongam muna songon nadinok munai. Jesaya 30 ayat sia. Ai bangso natakan donasida, aka anak pergabus, aka anak nasolo, manangihon patik ni Jahoba. Jesaya 30 ayat 10. Aka nama dot tu halak paralatan, unang hamu maralatan. Dot tu aka panurirang, unang surirakon hamu tu hami hasitongan. Lomoni rohanami, matagonan pabuhamu, jala kasih pauto-oto surirakko kamu. Dibuka debata patolhas baga-bagana. Yesaya 54 ayat 10. Ai musat pe akadolok jalahumutal akarobean alai anggo asiasiku nasotupa musat siatko jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jahoba si asi iho. Ezekiel 33 ayat 10 sada. Dokma tunasida songon sitong na mangolu au nina Tuhan Jahoba tung na Solomo dorohaku midaha matiani halak parjahati so ikon midaha mengulak ni parjahati tumadikon dalan nainian asa mangolu ibana atong saya mulak mahamut tumadikon dalan muna akan najahati bahwa satung tagonan matehamu ale pinoparni Israel. Pesalmin 110 ayat 8 satu sia. Para siroha jala pandengan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang toktong ibana manorui jala dang gotos rohana saleleng ilelengna. Pesalmen 110 ayat 12 sahat tu 10 tolu. Songon dauni habisaran sian hasudutan di padau ibana sian hita akka pangalasyota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakna asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Amin. Udut ni baga-bagai. Yesaya sia ayat sada. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sana panodang nabolon, bisar dosada panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 2. Nonga di patorop ho bangsoi, nonga di par diri ho di ibana halalas ni rohani ho bolon. Marlas ni roha manasida di jolo ni buhim, songon las ni roha di gotilon. Songon ni marulup-ulup di namar bagi tamban-tamban. Yesaya 60 ayat sada.
hehe maho, marsinodang maho, ay naroma panodangmu, jala hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Ai idi maho lo mondo kupi tanaon jala golapon akka bangso alai na besar nema Jehovah di atasmu jala marsinodang maha muliaona di atasmu. Hasasaut di bagai-bagai, hatu tubuh ni si paluai. Lukas 2 ayat sada dohok 2. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suraton nasa jolma di gom-gomanna. Pamilanga perjulu mai uju di gom-gomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 1 ayat 5. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manak si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret, nako tuluat Judea, tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurat ko dirina rapdohot si Maria orwan nai, naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 sampai 7. Jadi dina di sina sida kok ma arini hangoluanna. Itu buon ma anak buah bajuna di borhos ma di pihak pematu bagasan penggegatan ala soadong ingan nasing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahat tu ayat 10 sada. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan ma nasida jala marsinondang ma sanggap ni Tuhani humaliang nasida gabe ma biar situtuma. Alai didok suruh-suruani ma tu nasida. Unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha gudang do hubuat tuhamuna, parsaulion ni sadok bangsoi. Ai nong tubu do di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. On ma pertinanda di hamu, poso-poso roda poton muna, nabi norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 dohot 14. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani, torop akaparangan perbanua gijang, dipuji nasida do debata, maddok, hasangapon ma di debata na di gijang, dame ma di tanoon, di akajolma halo moani. Amin. Nunga roha tuan nami, nunga tubuh si peluai, atong tapuji made bata madok. Tapagalak malilin. Oh, tarililin. Tidak apa tarililin yang nakota sian unhas.
Long lay the world pining till he appeared. It's Pagalan lidi. Pagalan lidi. Dang juli pagala do sa maride. Matikan dulu. Belum nyala lilin. Maride meta.
Rimeta Jongjong. Nunga tubu si paluai, Raja ni hada meon, nunga tutuga bejolma ibana, pemokop hita, nunga sikop baga-bagana di debata nasian narobi, tajakon ma ibana, turhata, asa ibana gabe arta na umarga, dihita, ima haluaon na pinatupanay, jala mamos ma tatiop pakirimon,
natapar hatopoti ay haposad do namar baga-baga hosa. Amen. Hudul maham. Sunggul-sunggul. Sunggul-sunggul HKBP Tamarunang Minggu 24 Desember 2020. Sada goarni minggu tasadario nima minggu parpunguan bodari. Topik minggu dongata madebata di hati Indonesia di dok Allah menyertai kita. 2. Pesta Natal Parjolo dohot Marulaun Nabadia. Di hari Senin 25 Desember 2020 pukul 00.00 wita patu paun ni huriata do Pesta Natal Parjolo dohot Ulaun Nabadia turuas ni huriata naung makatidakon hapor seaon. Jala sipul ulauni patu paun ni huriata marhite Dewan Diakonia ima ulaun nabadia tuganub ruas nasoboi mandohoti ulaun nabadia di gereja. Tulu Pesta Natal Paduahon. Di hari Selasa 26 Desember 2020 pukul 10.30 wita di patu pahuriata do Pesta Natal Paduahon. Songonima sunggul-sunggul ni huriata di bagasat tikion. Tatangnya koma asa gabi pasu-pasu dot las ni roha dihita. Tarlumobi gabi hamuliau di goar ni tuhata. Amin. Tapuji tuhata saya buka di nomor 52 ayat sada do huduna. Hu mai tapa pengupelian sada A do sada B.
dameni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat malam Natal ma dihita saluhutna. Semangat dope hamu manginang. Masihkah semangat remaja na poso bulung? Talu ama. Semangat dohamu amang? Semangat dohamu inang? Iya, luar biasa. Damang dainang haanggi nang pinaribot. Tahala somma hatani debata di ulota sadarion perningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus di malam Natal ima nadene sian Evangelium Matius bidusada mamukasian ayat 10 tolhas tu ayat 27 asa tajahama marsika soring sia kami ma ayat 10 hatu tubuna ianggo hatu tubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabi-gabi do ibana sia to di perbadia ada orang so masih padonohan dope nasida. Alai dinasongoni do petahini rohana di idama di nipina suru-suruan ni Tuhanina mandok tu ibana oh Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musaripi muse aina siatod di parbadia do na naing tubuh di ibana. Masa pesudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti sian panurirang na namandok. Idu yang go sahat na horas madita. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kalau boleh kita mengevaluasi perjalanan hidup kita, hampir setiap tahun di tanggal 24 Desember kita akan merayakan malam Natal. Dan di tanggal 25 Desember kita akan memestakan pesta Natal. Sampai nanti pesta Natal yang kedua. Alai moloboi utogyo kami hita ganup ditikion amang inang haanggi nang pinaribot ahado makna natadapot marhiti uloni. Apakah makna yang kita dapat di dalam kegiatan itu? Banyak orang melakukan kegiatan ibadah tersebut hanya sebagai bentuk formalitas, seremonial, dan adong be penghayatan nadi ida di bagasan parangi pikiran jala dan adong be nabui tarikononna tu pardalanan ni ngoluna. Yang ingin saya katakan, dengan semua yang sudah dia jalani, dia tidak mendapatkan apa pesan Natal. Alai molo ditikion posdor hanami, saya yakin kita yang hadir pada saat ini ataupun yang mungkin mengikuti ibadah malam Natal melalui live streaming, saya yakin kita mengikuti ibadah ini
tadohoti pe ulaunon nata hilala do pakorhon ni debata di pardalanan ning uluta. Amin. Jala mulobui tarikonota amang inang, kalau boleh kita mengevaluasi, adakah di setiap momen malam Natal, Natal pertama, Natal kedua, adakah perubahan-perubahan yang kita lakukan? Adakah di malam Natal, Natal pertama, Natal kedua, adakah janji pakirimon nata pasahat Tuhan debata jalabuhado pada ni? Bagaimanakah akhir cerita dari janji yang kita sampaikan itu? Olodo sipata manginang ditiki tahilala malam Natalon marningot kita tu keluarga ta isi siak kita na marningot keluarga ta adong do adong iya jala porsea mahamu dang boy padita hakabipi nama kobasi di huria mula tuhuta malam Natal. Porsea mahamudisi. Amin. Amin. Iya. Yang ingin saya katakan, setiap makna, setiap ibadah yang kita lakukan ketika ibadah Natal, saya rodo si patah pikiran, saya rodo namandok, we Tuhan, di taonon, dang boy yaw marpungu dohot na tuwe-tuwe, we Tuhan di taonon, dang boy yaw marpungu wargaku, alenata pesongoni ale Tuhan, postorohaku, di ulaon malam Natal di tikion, na di pasadohodo hami saluhutna marhiti todim, nata pe ikon di sonau, ikon di bona pasugit na tuwe-tuwe, alay pinadumu di bagasan holong nasian Tuhan debata. Itu pasti najut-jut tadok di bagas sarohata. Alanina kaning ditiki ubereng tarian Natal, wingok ma lebih kurang 25 tahun nasalpu, antara 25 manang 28 tahun nasalpu. Ditiki met do pehami, somaldo malam Natal saya mula sian gereja di Jabu di Pagala lilin sepanjang dalan di Jabui. Mulison masa do be, dang be, jala sambil do anong sengaja do sore nga dituhor be, kembang api. Tadahamu do kembang api, tada, daw, ya haru tadom muna. Iya, kembang api, iya. Di Pagala mah kembang apion, mah ditatap sinar-sinari. Seklas roha, olodo sipata mamereng songoni, sipata amanginang diputar-putar songonon. Olodo sipata di Pagala kembang api mah dibentuk manang bentuk likaran dei, manang bentuk aha alai neng patuduhon. Ingin menunjukkan sukacita yang sangat luar biasa di tonga-tonga ari bersuka cita nata petiki met-met dope dang pola takas binoto aha makna Natal alenunga parsidohot makalasoni jalamolo tabereng pe amang inang di partikian wengon. Kalau kita boleh bercermin kepada waktu pada saat ini, pasti akan ada perubahan-perubahan yang terjadi. Najulu seklas doroha mulu malam Natal di Togihun tu gereja. Itu tahe isi nasian hitaan do pehita akan kuliah di son asli sian hitaan las doroha muna najulu di dikidang mangarato hamu manang na ditiki dang borhat do pehamu tu tano perserahan molo ditogion na dituay beta tu gereja seklas rohata isi siya kita adong do las dorohamuna molo ditogion tu gereja na julo aha mamben las
Adong dua somalna. Marmiam dongan na paduahon dapat uang hidup. Dapat uang jajan hidup. Tetapi ini sebagai bentuk songo dia las ni rohata. Nata petiki met kita dang takas dope botoon ahado makna natali. Alai di parhusoron ni partikian bere kamu ma amang inang bagaimana semuanya itu telah berubah. Dari sebuah yang memaknai menjadi sebuah formalitas sebagai sebuah seremonial. Alani gabi huingot kami sada buku motivator Eka Dharma Putra Namandokon, di dalam hidup ini tidak ada yang abadi. Di dalam hidup ini tidak ada yang kekal kecuali hatani debata. Dakia seorang sahat utikion tong dope bana dak dana. Ikon berkembang doi bana. Unang pola busi saok kamu amanginang. Memang dak dana songonido. Jala ikon dak dana do songoni. Dang mungkin ama manang ina sononi. Itu kan? Toho di. Baik kamu mamulo sanga ina nangudul dak dana nangudul ama na repot. Itu. Palwasamu songon hatani di bata, palwasamu mada dana kiro tuau. Dang adong di do kondisi palwasamu mada dana kiro tuau, pos maromuna dang ributi. Dao. Memang dak dana ikut ribut. Itu. Alai porsiedo hami nata pe songoni dak dana ki menggambar hok kita do najulu. Dang adong halak na seorang langsung dewasa. Sudi seorang ikon dak itu. Jadi boy dohonon mungkin kita senior na sidaju luar biasa memang itu. Aleneng dohono ku manginang melalui firman pada saat ini di suara hodo bagaimana firman ini menyampaikan yang menjadi bekal di tengah-tengah malam Natal pada saat ini. Tabereng majo kondisi ni si Maria. Ada dua tokoh yang bisa kita lihat. Na parjolo si Maria. Sada na marbaju alai ikon mardenggan pamatang. Itu. Tabayakom ma kita bisa bayangkan bagaimana pergumulan dia yang sangat berat. Sangado lumlam ibana pasti tidak ada orang yang mendapatkan pergumulan dia kokoh. Dia akan mengalami yang namanya kebimbangan. Tetapi bukan kebimbangan itu yang membatasi dia untuk bisa menggapai solusi jala pasahaton nguluna tutuhan debata. Kokoh doi bana, kokoh. Dia mampu mengalahkan pergumulannya. Monang doi bana, manaon na porsuki. Na paduahon tabereng ma, sian si Joseph. Ini baru namanya laki-laki gentleman. Buasa dohonok kusongoni molo dipartikian wengon aka amana disan dang aka amana dison. Nama luar do marede mamuji inata. Ale sahat dijabu dang malo marede mamuji inata. Ini toho dinang molo mamuji inata nama luar do ale di luar. Olo sipata di do kosongon eddi tahe di dahodo bitangan itu ubuat dui asal ma pasonakon roham itu tahe ya do dibagi hamui lihatlah bintang yang di atas sana akan kuambil itu deh sebagai bentuk cintaku kepadamu itu tahe ale holan naro uluk manang ahape oluro salpu hatai itu jala boy dohonota amang inang untuk menggombal kebanyakan kaum lelaki sangat luar biasa. Amin. Dia mito kamu doh. Iya. Alai marsormin majohita si Joseph.
Holan nasahat pergumulan ini, sanga di bana bimbang sanga. Alai di kebimbanganna, di pasahat ibana tu Tuhan debata. Ale Tuhan patau mangoluku. Sada namar baju nasangap doon. Ikon bayekop bayenoku do maila ibana. Ini pergumulannya. Monang do ibana mangalu salut ni monang. Dang hupasopu ho maila ikon rapita maila molo pe ikon di boloko kita di bolokon alai au dohoto ikon rap. Ini menjadi laki-laki yang gentleman, khususnya kepada adik-adikku remaja na poso bulung marsormi kamu sian si Joseph. Amin. Unang holanna ditiki mandok hatai de yakinlah hujan badai abang akan tempuh menjemputmu. Pos roham molo pangidommu bakso sada 2 kulehon. Alai ditiki nunga di pasada de bata bang beli bakso aina so de bereng matam do udan sadarion buah do. Nalo modo roham marsai tahu itu. Iya. Ini bisa kita lihat amang inang. Bagaimana Yosef itu bisa menjadi public figure, menjadi cerminan di dalam kehidupan kita. Alai sian salu nai tongdo dohonon nami buasa bui gabe songoni karakter ni ibana. Di pasahat do pergumulanna si taononna tutuhan de bata alani Roma suru-suruani paposon rohana. Ikon parjolo do di pasahat pergumulani tutuhan de bata asa Roma de bata laho patauhon patoguhon rohatta songon si Joseph. Jala dohonok kuma amang inang tidak ada kehidupan yang tidak mengalami pergumulan. Tidak ada kehidupan yang tidak mengalami tantangan. Kalaupun terkadang kita merasa di dalam kehidupan kita merasa seperti terbuang, kita merasa seperti sendiri menghadapi pergumulan itu. Saya jadi teringat seorang guru SD yang mampu menulis sebuah puisi yang sangat terkenal. Dia bukanlah seorang public figure, tetapi dengan pergumulannya dia ungkapkan ini kepada Tuhan dan dia suarakan ini agar bisa menjadi motivasi kepada orang yang bergumul. Dia seorang guru SD, tingginya tidak lebih dari 50 cm. Untuk ke acara-acara rasa minder yang sangat luar biasa, terkadang dia menyuruh orang lain ataupun menyuruh anaknya. Tetapi di suatu saat di dalam pergumulannya dia menuliskan puisi Jejak Kaki. Bagaimana dia merasakan pergumulan-pergumulan yang hadir dalam hidupnya, tetapi Tuhan tidak pernah lepas tangan. Di dalam puisi itu dia menyuarakan sebenarnya bagaimana cara kerja Tuhan di dalam kehidupannya. Oma Nadiguari Namarguar Margaret Fishbeck, dia menuliskan sebuah puisi yang berjudulkan Jejak Kaki. Di dalam puisi ini sangat jelas dikatakan dia merasa awalnya dia berjalan dengan Tuhan. Tetapi ketika pergumulan datang, dia berjalan tetap di dalam besarnya ancaman. Dia berjalan tetap ketika dia akan jatuh, dia melihat ke dalam dirinya, kenapa Tuhan meninggalkanku? Kenapa Tuhan melepaskanku? Kenapa Tuhan tidak tinggal bersama dengan aku di dalam pergumulanku? Sebentar dia melihat ke belakang, dia lihat hanya sepasang kaki. Ternyata benar Tuhan meninggalkanku. Lantas dengan iman kepercayaannya, dia menyuarakannya kepada Tuhan. Dan Tuhan menjawab, aku tidak pernah meninggalkan engkau. Tetapi ketika pergumulan ombak yang besar menghadang di dalam hidupmu, aku tidak lagi berjalan denganmu. Aku mengompak, aku mengangkat engkau, aku menggendong engkau agar engkau kuat dan sampai
kepada tujuanmu. Itu yang ingin disampaikan. Dan dalam hal ini juga kita bisa bercermin Amang Inang. Kalau memang kita merasa di dalam kehidupanmu Tuhan seolah-olah meninggalkanmu, Tuhan seolah-olah tidak mendengar keluh kesahmu, Tuhan seolah-olah tidak mendengar doamu, dan kita akan muncul perkataan ke dalam pikiran kita, benarkah ada Tuhan? Yang pertama. Yang kedua, kalau memang benar Tuhan ada, kenapa Tuhan tidak mendengar doaku? Yang ketiga, apakah ada doa yang tidak dijawab? Firman ini menjadi jawaban yang sangat luar biasa di dalam kehidupan kita. Bagaimana topik pada acara ibadah malam ini yang mengatakan tongat tado debata. Tuhan menyertai kita. Tidak pernah sedetik pun Tuhan meninggalkan engkau. Tidak pernah sedetik pun Tuhan melupakan engkau. Yang menjadi persoalannya pada bagaimana engkau bisa melihat cara kerja Tuhan. Nah jodoh tapak sahon diulahot debata hobar tu pikirata. Dang tapa luas debata mangula hobar tu hapersyota. Iko songonon do. Gabe tabahet do Tuhani suruata. Dang tabahen Tuhani memang inganan alu-aluta. Molo memang totalitas do tapasaha tu Tuhan debata ali Tuhan. Saguru di homa pardalanan nguluku. Manang aha penamasa di tonga-tonga nguluku. Iko kodo nagabe dongaku. Amin. Amin. Idu. Alani las marohata Amang Inang. Molo tabereng muse. Tuha kana masa di tikion. Olo do sipata gabero tu pikiran nami. Ternyata lagu Ebit Giade itu benar-benar terbukti. Iya, melihat bencana di mana-mana. Ebit Giade mengatakan mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita. Namar lapatan aha. Bahat do hitaon. Manada di bata marhiti pikirat tadang marhiti haporsyota. Kebanyakan kita mengenal Tuhan hanya menurut pemikiran kita, tidak menurut iman kita. Alanido, didikion, di acara ibadah malam Natal pada saat ini, songot dia, debata maswarahon, turohata, tu pikirata ganup. Nah didongani debatado, hita saluhutna. Unang ganggu rohata. Nah diramoti debatado hita saluhutna. Unang lumlam haporsyota. Holan sadado pangiduan ni Tuhan debata. Tuhan hanya menginginkan satu hal. Totalitas kehidupanmu bisa engkau serahkan kepada Tuhan. Pasobu, paluas maibana, mangula, marhiti hitenguluta. Unang tapak sahon, iko kita mangula di bagasan girita. Tapak sopu, tapak luas madebata, mangula di bagasan rohata. Asa taida, pambayanan ni Tuhan debata. Amin. Jalan namang ihut, naparpudi amang inang. Au, saya ingat do, sada anak boru, na seorang tu portibion, alay mengalami pergumulan. Grace, ditiki seorang ibana, pergumulan yang sangat besar adalah kepada orang tuanya. Songot dia ditatap na tutuana, sangado lumlam na tutuana. Apakah orang tuanya sempat bimbang? Sempat. Tuhan mengaruniakan seorang putri di tengah-tengah keluarga mereka, tetapi putri ini tidak bisa melihat. Di dalam pergumulannya, akhirnya orang tuanya bisa berdamai dengan dirinya dan berdamai dengan kondisinya. Awalnya pasti mereka akan malu, akan bimbang. Alai, dang bui amang inang nama sai, si taononi, mengambat nasida maka lason pambahenan ni debata di tonga-tonga keluargana di pasahat marhitang yang na ali Tuhan
siakodo hodo na pasaton alani ajari hami laho manogu-nogu nanunga di pasato di tonga-tonga keluarga nami. Ini namanya Gracia, dan dia adalah pencipta sebuah lagu. Lagunya berjudul yang sangat terkenal, Andai Aku Bisa Melihat. Aduh, nanaing gabe buat otta siani amang inang dana nasoboi marnida pe didongani debata. Anak yang tidak bisa melihat totong do diramoti debata. Ai di pasahat do ngulu na tutuhan debata. Dia mungkin memang tidak bisa melihat secara mata rohani, mata duniawi. Alai marhiti si malolong parto dion takas do di ida na didongani debatado nguluna. Songoni do tong di tonga-tonga nguluta marhiti didikion. Bo kita marsormin sian parngulun ni Maria marhiti si taonon tutudo maila ibana di portibion alai dang pakion na si malolong portibion laho mangida pambahena ni debata si malolong parto diodo di ida ibana nanaing dipake debata nguluna gabe parhitianna. Songoni diotong parnguluon kehidupan Yosef. Dia tidak memakai mata duniawi untuk melihat cara kerja Tuhan, tetapi dia memakai mata rohani untuk melihat cara kerja Tuhan di dalam kehidupannya. Songoni tong lao pasahatonna di tonga-tonga nguluta unang mah tapake pikirata na didongani debatado hita manang daw alai pakailah amang inang imanmu melihat bagaimana sebenarnya Tuhan bekerja di dalam hidupmu. Bagaimana sebenarnya Tuhan ingin memakai hidupmu. Bagaimana sebenarnya Tuhan ingin memuliakan namanya melalui kehidupanmu. Lasma rohata. Molota tarik do tungoluta isi maau. Alani dohonot tama songon si Paulus ikon lamar met maau. Marsangap madebata marhiti-hiti nguluku ai didongani debata doau manaon na porsuki itu. Oleh karena itu mari kita nanti pulang selesai acara ibadah malam Natal ini dengan satu komitmen, Tuhan menyertai kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Kalaupun saat ini begitu banyak pergumulan yang harus kita hadapi, ingatlah di dalam pergumulanmu Tuhan bekerja. Ketika engkau merasa terbuang, engkau merasa sendiri, ketahuilah Tuhan beserta dengan engkau. Engkau hanya bisa melihat melalui mata duniawi, tetapi ketika kita bisa membuka mata rohani, kita bisa melihat bagaimana cara kerja Tuhan. Memang ikut dohonon ni halak maila nama hita manaon na porsuki alai ingok ma amang inang ikon na porsuk do pakion ni dibata ikon marhiti hagaleo mido neng pakion ni dibata asa marsangap dibata di bagasan ngulung. Dengan pergumulanmu Tuhan sebenarnya ingin memakai hidupmu untuk memuliakan Dia. Ketika engkau mampu menghadapi beratnya tantangan hidupmu, lupakan egomu, tetapi ingatlah Tuhan yang selalu menyertaimu. Seperti yang saya katakan tadi, Margaret Fishback, di dalam pergumulannya dia menghadapi tantangan, dia dibully, dia difitnah, dia disingkirkan, tetapi dengan yang dia alami, Tuhan memakai hidupnya. Tuhan bekerja di dalam pergumulannya dan Tuhan memuliakan nama Tuhan melalui kehidupan orang yang bergumul. Alani lasma rohata amang inang mula anong sian parpunganon hita tapi malibagasa rohata mula ate ma Tuhan dipakeho ngoluku dipararho ngoluku isi maau sa stongna alai marhiti anakmu natubu di rohakon
di pararhodo ngoluku dang hui ngok be Tuhan acit ni pardalanan ni ngoluku alai ingotoku ma songo dia ho mangapusi ilu-iluku songo dia ho mangapuli rohaku ima anong amang inang. Itulah yang menjadi berita Natal, berita sukacita yang bisa kita bawa melalui ibadah saat ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Mau lihat tema ale Tuhan, marsaringar hatam di tonga-tonga parpungan nami di Bornginon. Marhiti hatam ale Tuhan di buhali hodo hami asa gabe halak jolma na komitmen laho maka tindak koko di ngulu nami ditikin na une manang ditikin na so une pele Tuhan iko kodo dongan nami jala dipakulingi hodo hamile Tuhan dakia macohot asi dot olong niroham totong do mangerbang tanganmu dinalau manggum-gum hami saluhutna dinalau mangeramoti hami saluhutna dinalau manugu-nugu pardalanan di ngulu nami. Kalaupun kami terkadang merasa sendiri di dalam menjalani kehidupan ini, melalui firman ini ya Tuhan, Kau ingatkan kami, Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Jalan aradi doho ale Tuhan mangopahami, mulu bahatnya kasih taonon, namambai kami sipata madabu ale Tuhan di bata alani male Tuhan. Pasu mahami. Tarlu mobi di ulon nam ditikion ale Tuhan di bata di pesta malam Natal di Bornginon. Nanunga seorang anakmu Tuhan Yesus Kristus di roha doho pikiran nami ajari kami dinalao maka ngoluhoni di pardalanan ni ngulu nami asabui manian ali Tuhan di bata ngolu namion gabe sorminan nadinggan di tonga-tonga keluarga di tonga-tonga huria tarlu mobi di tonga-tonga humalia kami ali Tuhan di bata ditikio pele Tuhan dibuat kami di basantang yang nami saluhut na ruas ni huriam HKBP tamarunang sian horong sikola minggu remaja na poso ama ina dohot lansia ali Tuhan naradido hami lao pakiommu alani male Tuhan patahu mahami saluhut na ali Tuhan asa gabe parhitiommu mahami le Tuhan jala marhiti ngulu nami marsangap guarmo le Tuhan di bata dibahat niya kana masa maraga mali Tuhan na ikon adopan nami alai hodo nagabe dongan nami hodo nagabe patauhon ngulu nami hodo napaposon roha nami alani Tuhan ajari hami dinalao manaddaho dinalao maka nguluhoko di pardalanan ni ngulu nami on ali Tuhan di bata jala ditikio pele Tuhan dibuat kami di basantang yang nami akar ruas ni uriam natongon dope ditikion di bagasan parasahiton na pihak di rumah sakit manang perawatan di Jabuna asi maroham ale Tuhan di bata pasu manasida le Tuhan di ngoluna marhiti akka para medis pakiom ole Tuhan lehonommu hamalumon di ngoluna songoni pele Tuhan di bata huriamon HKBP tamarunang pasu huriamon ale Tuhan asaboy manian gabe pasu huriamon tu ngulun ya keruasmu terlumobi tuaka humalia kami mau lihate mau pasatami tuho mangasahon guwan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuata saya buka de nomor 500 siap lalu ayat sada dauduk nahu mai tapa pengupelian paduahon.
tatangnya koma piliata. Ale de bata amanami na di bonogijang. Hodo haroroan ni saluhut sile hondo nadenggan doda sa ulibasa na muliutus. Hupasat tamima sian na nilahami tuhami pilen nami tuho. Saya jalo megabe uap nucus tu jelum. Pasu may jala ramoti. Asau huparhasya kami pilanon. Pati bulhon rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang nisil lehomi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mandok mo hita ditangiang alia manami. Mula mahamud basandame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani bata ama. Doho parsaoran nito di parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Shalom horasma dihita saluhutna.
lo